Abanyarwanda, ndagarutse mvuga ku Banyarwanda. Abanyarwanda, ndasavye, ndasavye, ndabasavye, ndabatakambiye, mumenyeye ivyo mwihwabira mu Burundi suko iwana haharanyerera aha mu Burundi suko. Murumva ko murumva muragiye ko muranywa amaraso y'abandi bantu basha. Murabona ingene abantu bo muri Kongo babayeho nabi, impunzi zo muri Kongo zaje mu Burundi, murabona ingene zibayeho nabi. Ubu buzima murabona biryoshe? Murabona ko bishemeye kubona ko abandi bantu bariko baraturatura? Amaraso y'Abakongomani azobakora. Bavuga ngo uwicishije imbugita azicishwa imbugita, uwicishijwe inkoho azicishwa inkoho, uwicishijwe ikintu cose, ico wicishije nico uzicishwa. Finally nawe birakugerako. Urumva, murabona Abanyarwanda mufise ibintu vyinshi mukora. Murabona ingene muriko muraturatuza Abakongomani. Ure mwari muje mu Burundi rero, naho rero ngo haragenzwa, ngo muje ngo kwifatira. Ewe, mu gihugu kwande kwa Neva, ewe mucire birarurasha nimubona hoze nta abantu. Twe turahoze mu Burundi bashashaka. Ndababaza ikaza, muramaze kubona mu Burundi hari igihugu kivuga ngo mu Burundi hateye? Ico gihugu muramaze kukibona? Hari ico murabona? Ntaco muzopfa mubonye. Basha, turi abanyamahoro. Mu Burundi ni heza, ni igihugu ciza c'amata n'ubuki, igihugu catoranijwe n'Imana. Uzobaze, muzoperereze. Ubu rero ngo mumaze iminsi ngo mwashitse ngo Tanganyika y'iwacu, Tanganyika, suramwo Tanganyika gatatu, muzagende kuri za nzuzi z'iwanyu sha, hamwe hava utudagara tubaba tunuka, tumwe turimwo umusenyi, naho uronga ukaronga bidahera. Mwashaka Tanganyika? Hewe, wumviza ndababwira, hageze muzogenda ahandi, hageze ku gihugu c'iwacu nzogenda muzokure mu mutwe. Nta n'isoni bibateye basha, nta soni bibateye. Mu Rwanda nta soni bibateye, ku buryo mwumva ko kunyaga ari ikintu coroshe iwanyu. Nta soni, nta soni bibateye. Erega je hariyo araya poste nabonye y'umukobwa ari aho. Baje nukuri umukobwa yaramenye nta bintu vy'ama content yaramenyereye ajamwo, nta bintu vy'ama content yagira. Ni babandi basubiye posting tuvize twaba biryohereye we udu challenge nzamubona ya postinze ngo hajya muri Kongo bari bafashe, ngo naho iwacu ngo turageho bariko baraserebura abakobwa navyo ati ibijuju mu butwe. Basha, nukuri bavuga ngo umwana atwara ubwoko bwa se. Nukuri Abanyarwanda mwatwaye ubwoko bwa so, ndavuga so nyene perezida wanyu, mwatwaye ubwoko bwiwe. Murashobora kumva ko mushobora guserebura, mukumva ko muryohewe, ngo Uvira ngo ni iwacu, mugaserebura neza. Hewe, umukobwa muzima, hewe mwiza gute rero arapostinga ngo Uvira ngo twayirose, ngo ni iwacu. Hewe, irya naho woyironka yoba ari iyabo nyene abo bashefu, si yoba ari iwanyu, ntizoja kwa so na nyoko. Oya, niyo nyene, niyo nyene yo mu ntwaro. Naho woyironka, bébé wanje, bébé wanje, calm down, nta na kimwe woronkako, nta niki nana nahotse gusa n'ukuri basha. Twebwe Abarundi n'Abarundi kazi antuka, turi abantu tutapfa kuvuga. Burya muyinze mubona duhagurutse abajene tukavuga, dufise ibitubabaje. Muraje ngaha mugakora ibintu mwaze ngo twe tubabona. Hewe, dufise umunwa natwe, dufise umunwa n'amaboko. Bavuze ngo umuvyeyi wacu nyakwigendera yavuze ngo uwuzotanguza ingwano izotangurira mu rugo iwe, iherere mu rugo iwe. Rero abantu b'Imana, ndasavye, ndasavye, muduhe amahoro, muduhe amahoro. Igihe cose aho igihe cose ni ingwano iwanyu, ni ingwano, ni ingwano iwanyu, umwanya wose ni ingwano, umwanya wose ni ingwano. Basha, nukuri ndasavye, ndabinginze, ndabinginze, mutange amahoro, mutange amahoro. Turarushe, turabarushe, ntitubakeneye. Bwira rero ngo ni Scovia, nimba ari ngo Scovia, nimba ari ntombaza ico kirya kizina ciwiwe, ngo yari yaje yiyambitse amantibare n'ibishapo, haryaye ngo harya wahonyoje ikirenge. Urabona ko wahonyoze ikirenge, wahonyoje ikirenge Imana yaraguhaye, wahaye umugongo. Imana iyo iguha amaso yawe ukayarabisha mu gihugu ca Ntare, urumva kwa Ntare, hewe, amaso yawe yari kuvayo. Uzogerageze uzoje mu vyuzi sha madamu, uzoje mu vyuzi. Ntuzukene n'u Burundi. Turabona mwarifotoje kuri Tanganyika yacu, shewe murayigwaye, mwarayifotoreje ko murayigwaye. Yewe, muzokina imikino yindi, ariko mu Burundi sumo, azi kumva icyo bita sumo, muzotinye. Ubusuma ntawe bwereye, basha, ntawe bwereye. Mwarezwe nabi, mwarezwe nabi, kuko mwatoranijwe ingeso mbi, kukumva ko abaperezida banyu baba ibisuma, namwe bwo gwaruka muce mubi ibisuma, mubi ibisuma, ngo "Eh, Uvira yaje iwacu." Ndakibona sindagifata, ndakibona sindagifata n'igitsutsu. Baba wanje, calm down, mungire ico mwubaha, ntimukamenyere Burundi. Turi kumwe namwe, tureke twibereho. Muvuga ngo turakenye, ngo tuburi, ngo turakenye, ngo turakenye, ngo ibintu byose, ngo tuba ngo mu tuzu tubi, ngo ewe aha nyene akazu kabi nyene kaguha kurara ubura, kaguha kuryama neza ata uri kurasega. Hewe, iyo ni ewe, naho twaba muri mutego zimwe za mitego za kera, naho twozibamwo atakeho kitwibuka inyuma, tuzi ko umutekano ukwiye. Hewe, ni ukuri ntabwo badufise mu Burundi, dufise umutekano udasanzwe. Mugafate ubu rero ngo muriko ngo mushaka ngo kwinjiza mu Burundi, mwigirisha ngo FDLR ngo iriko ngwiza mu Burundi, ngo niyo two turakira, ngo twaretse kwakira impunzi, turi kwakira FDLR. Nta soni mufise kugira muze muzoze baje? Hewe, impunzi zirageramiwe, abararushe, bararushe cane. Turasavye muduhe amahoro, ntitubakeneye. Perezida wacu ni umunyamahoro, ni umuvyeyi, yararezwe, yarezwe runtu. Perezida wacu yaravyawe ntiyaremwe. Aho uri n'ukuri wubahwe. He, waravyawe ntiwaremwe, urukuru icaremwe pe. Perezida wacu w'Uburundi yaravyawe ntiyaremwe, ni umuvyeyi abushitse. Hama namwe muze mwidumbagiza, sha, mwidumbagiza mutazi aho muhagaze. Ibihugu byose mwararyanye, mushaka muze mu Burundi rero, muze mwinjire baje. Ingo, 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 bayita kwa Neva, bayita kwa Neva kuri muri mu gihugu ca Nare. Mwah, bye. Mwe murasama ngaho mwabisomamwe.